Orang sugih kah, susah kah, sama haja pamakan, untuk apa sedih hati? Kita orang susah makan sepiring, yang sugih sepiring jua, cuman bedanya lauknya haja. Tapi kalau sama-sama pada sepiring, dada sejarahnya kita orang susah makan sepiring, nang sugih makan sebaskom, dada. Cobaakan ja tarai mun kada kaya nang ular sawa betalanan, kada kawa begarak lagi. Kita orang susah minum secawan, orang sugih secawan jua. Mana ada orang susah minum secawan, orang sugih seimbir. Itu bukan orang sugih, itu sapi ini tuh. Sapi inya tahan seimbir minum. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buhaya cangul gilup, cangul gilup, timbul tinggalam. Sakalinya isuk kendaraan diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Tapi ada jar mimpi nang bagus, tamimpi disasahi ular. Jadi bila bibinian tamimpi disasahi ular, ada lalakian nang handak malamar pian. Apabila lalakian tamimpi disasahi ular, ada bibini nang minta dilamar. Ada kawan ulun tamimpi disasahi ular, bah himungnya. Ulun guru ai tamimpi disasahi ular malam tadi. Jar ulun jangan himung hulu. Lihat ularnya jua. Yang menyasah itu ular apa? Mun takana ular sambur jangan dihadangi. Dapat bini pamamaian, mamai hari-hari. Taliur-liur bamamai. Ya, tamimpi disasahi ular sambur waktu kemarin. Ibu-ibu kaitu jua, kalau tamimpi disasahi ular sawa jangan dihadangi. Dapat laki panguliran, balingkun tarus gawiannya. Kaya ular sawa pang. Yang bagus tu ja tamimpi disasahi ular tadung. Walaupun hirang tapi lincah. Makanya ibu-ibu bersyukur nang dapat laki hirang. Ya Allah, alhamdulillah kau kirimkan Hajar Aswad ke rumah ulun. Kada payah umrah lagi ke Makkah, nang di rumah tu ja diguyur. Tapi ini kisah haja, kitabnya dada. Mun percaya pian hungang banar jua. Ini ujar urang banar ai, mana ada kitabnya. Hanyar makan ulun belum selesai, sudah ada yang bayariakan. Ada madu situ handak manukar, sudah disiapkan urang. Jadi ngalih ulun. Jadi ada terus terlintas di hati kada bayar saku nih begitu han. Padahal kada boleh itu, kada boleh. Masuk ulun ke soto Banjar di Martapura ni jua. Padahal ulun menyamar sudah bemasker, tapi mun handak makan kada kawa pang bemasker. Ha, pinandu memang wajah nang mirip Afgan tu kan cuma satu. Jadi kada kawa mahindar-hindar jua. Tetap ai masuk ke pasar Martapura nukar tas tu nah, kada bayar jua. Di sana kaitu jua. Masuk ulun ke warung kopi, handak bayar kada bayar. Masuk warung nasi, nukar nasi bungkus kada bayar jua. Manukar iwak handak bayar kada bulikakan urang. Nukar hayam becancang nang mantah tu, ulun andak duitnya, andaknya pulang ke sangki, habis bedarah duit ulun. Muyak kada ulun bayari lagi. Ha, masuk ke pasar sayur kada bayar jua, ke mana warung tu kada bayar. Ulun cobaakan ai masuk ke toko emas. Ulun mudahan kada bayar jua. Sekalinya bayar di toko emas. Cakanya kada bayar ulun dua kali sehari ke toko emas. Pagi batukar galang, patang batukar kalung. Cuman bayar. Kada boleh kita maharap-harap tuh. Nah, selanjutnya waktu dan tempat kita persilakan kepada guru yang mulia. Kita persilakan, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فأقول وعلى الله توكلي. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru, hadir bersama kita Tuan Guru Gus Muhari beserta tuan-tuan guru yang lainnya, segenap pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita. Alhamdulillah, dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Di dalam hidup, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup ini hanya ada dua macam. Yang pertama, hidup jangan sedih hati, jangan iri hati, jangan dengki hati. Karena setiap apa yang terjadi itu sudah diatur Allah. Maka apabila yang kita inginkan ternyata gagal, jangan sedih hati. Berarti itu bukan ambat kita. Kalau itu punya kita, la mani'a lima a'thaita. Allah orang yang dapat menghalang Engkau beri. Tapi wala mu'tiya lima mana'ta, dan tidak bisa orang memberi kalau Engkau kada mau. Jadi kalau memang takdir kita ada, ada haja tu. Bila kada, kada tu. Amun inya takdir kita ni handak sugih, sugih haja tu. Tapi kalau takdirnya kada sugih, tetap ai kada sugih. Sawit mahal harganya, tapi saurang kada bakabun. Ada sugih jua. Yang sugih urang. Ada tanah kosong 5 hektar. Sakalinya babuah sawit, murah sawit pulang. Yang mahal niur. Tabangnya sawit, tanam niur. Ini takdir namanya. Kada usah sedih hati, sudah kehendak. Betul ulun. Sakali babuah labat niur, ha, ni pas dah. Sakali babuah labat niur, niur pulang murah. Yang mahal kupi. Tabang din pulang niur, tanam kupi. Alhamdulillah, kupi babuah labat, harganya masih mahal. Tapi setelah imbah menjual bulik, pas sidin yang mati. Ha, memang takdir kada sugih, sampai ke mati kada sugih jua. Makanya kita ni punya keinginan jadi urang sugih. Sakalinya kawan yang sugih, surang kada, jangan sedih hati. Karena kebahagiaan hidup bukan milik urang sugih, tapi milik urang nang selalu bersyukur kepada Allah. Walaupun sugih, kadang-kadang belum tentu makan lebih bibas daripada kita nang susah nih. Kita nang susah nih pemakan bibas, karena kada tahu penyakit, hantam din tarus. Kalau urang sugih, inya cek kesehatan tarus, dokter pribadi haja ada, jadi sedikit haja kolesterol naik tahu, saurang talimpuak 300 dah kada tahu belum. Tulak ka urang aruh, malihat ada gulai kambing, hantam din. Sakali bulik, minik jua ai kapala din. Dikira masuk angin, padahal tensi naik tuh. Cuman sidin kada tahu. Lalu diambil duit nang 1000, nang pink tuh. Ambil din balsam. Kiau din cucunya, inta karukakan balakang. Karukakan alih nang cucu. Sudah dikaruk, habang lah cu jar. Jar nang cucu, habang kai ai jar. Habang haja, mun mangarik balakang paninian kaya mamarut niur ganjangnya. Tapi karena diduga masuk angin, habis bakaruk wagas. Kenapa? Karena dalam hadis qudsi, Allah mengatakan, "Ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan." Saya, kata Allah, membalas kepada hamba sesuai dengan sangkaan hamba kepadaku, maka belajarlah baik sangka kepadaku. Maka bila baik sangka kepada Allah, maka baik balasannya. Tapi kalau kita sudah becek kesehatan, kayapa handak baik sangka? Mun tahu penyakit sudah behadang. Makanya urang-urang bahari itu kada bisi penyakit. Kenapa? Karena kada beperiksa. Caranya beperiksa, banyak ai jua penyakitnya. Lagian orang sugih kah, susah kah, sama haja pemakan, untuk apa sedih hati? Kita orang susah makan sepiring, yang sugih sepiring jua, cuman bedanya lauknya haja. Tapi kalau sama-sama pada sepiring, dada sejarahnya kita orang susah makan sepiring, nang sugih makan sebaskom, dada. Cobaakan ja tarai mun kada kaya nang ular sawa betalanan, kada kawa begerak lagi. Kita orang susah minum secawan, orang sugih secawan jua. Mana ada orang susah minum secawan, orang sugih seimbir. Itu bukan orang sugih, itu sapi nintu. Sapi inya tahan seimbir minum. Orang susah tulak ka acara apakah, bejemaah kah malam ni nah, pakai kupiah sebuting. Orang sugih suting ai jua. Mana ada sejarahnya orang susah pakai kupiah sebuting, orang sugih betumpang tujuh. Mana ada, itu bukan orang sugih, itu orang bebungulan. Jadi untuk apa sedih hati hidup? Ayuha sugih, alhamdulillah. Kada sugih, sudah nasib. Mau diapakan, sabar ai. Kahandak kita beisi anak bungas banar. Sakali lahir anak urang yang bungas. Anak saurang mirip sabut tarandam 6 bulan. Mara ha, kada usah sedih hati. Kanapa? Kebahagiaan bukan hak milik urang bungas. Kebahagiaan tu orang yang hidup menerima apa adanya. Lagian orang bungas belum tentu dapat laki gagah. Orang gagah belum tentu dapat bini bungas. Tapi ada orang gagah dapat bini bungas. Contohnya ulun. Bini ulun tu mirip Ayu Ting Ting. Lah ulun mirip Afgan. Orang yang bilang, bukan ulun. Uma ustad aja, setelah aku melihat guru ni, apa kata istilah anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan ja. Dibayangkan Afgan, sakalinya kaya Datuh Maringgih. Lagian, orang punya sama-sama bungas, belum tentu hidupnya lebih damai daripada orang yang suami istri nang rupanya kada pati bungas. Kadang-kadang lakinya bungas, bininya bungas, setahun kemudian masuk berita pernikahan di ambang pintu perceraian. Di mana tuh? Di gosip nang berita selebriti kah apa namanya tuh. Nah, padahal orangnya bunga-bungas. Sementara intang kami sana orang rupanya pas-pasan. Lakinya pas-pasan, bininya pas-pasan, tapi hidup bahagia. Sampai ke mati kada bacarai. Kenapa? Sebab mungkin sidin takutan bacarai, mun carai bisa kada dapat lagi. Ya. Itu gin kebetulan narai ja sidin dapat han. Jadi kada bacarai, tulak ke laut mencari iwak, mencari karang, kadang mencari kayu, laki bini tulakan di sana, pumpung ngarannya, di sini kalutuk. Perahu yang dikasih masin tuh. Nang laki maingkul kalutuk, yang bini nah manimba banyu kalutuk. Kalutuknya babanyu bucur dah. Nah, itu betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Sebab karena kalau bini ditinggal, siapa nimba kalutuk? Maka dibawa terus. Aku tak bisa hidup jauh darimu. Kaya apa jauh, kalutuk 3 meter panjangnya, kada kawa bajajauhan. Kaya jauh mau macabung gugur ke bawah. Makanya kebahagiaan bukan milik orang gagah. Lagian Bu ai, orang beisi laki gagah belum tentu lebih tentram hidupnya daripada nang beisi laki kada gagah. Kadang-kadang nang beisi gagah laki hari-hari marangut, hanyar disenyumi orang lakinya marangut dah. Cemburu pang. Semalaman guring bebalik belakang. Digawil deh nang laki, mahantam awan siku. Kenapa? Terbakar dengan api cemburu. Coba tarai kalau laki kada gagah. Jangankan disenyumi orang, dipandiri orang kada sarik. Maraha ah inya, ujar sidin. Siapang nang handak, ujar sidin. Ulun gin talanjur narai, ujar sidin. Nyaman lo kok bisi laki kada gagah. Kalau bisi laki gagah, tulak di malam minggu. Di malam yang ditunggu-tunggu. Selalu ada orang berjanji bertemu di bawah pohon jambu. Tidak ada yang mengganggu. Laki pian tulak sampai jam 1 kada bulik. Pian masih gelisah. Mananahakan laki ke mana inya. Ambil HP, picit nomor HP-nya. Sekali dipicit, nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Berarti dimatiinya. Timbul curiga. Di mana dia? Dengan siapa dia? Sedang apa dia? Nah, tiga pertanyaannya. Sekalinya mahadang lakinya bulik, ambil cawan, handak minum, kelepasan, pacah. Pertanda buruk apa ini? Nah, itu ada di film Indosiar. Nah, biasanya kalau bininya di rumah sendirian, laki di luar sana, pacah cawan, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun menonton film Suara Hati Istri. Coba kalau laki kada gagah, aman. Laki jam 1 malam kada bulik, kada masalah. 2 hari gin kada bulik, kada papa. Malaran ulun kada humap, ujar sidin. Makanya kebahagiaan bukan tergantung bungas. Maka hidup jangan sedih hati. Jangan sampai dengki hati kepada orang lain. Karena hidup ini, rezeki kita, nasib kita ibarat bayangan. Kalau itu bayangan kita, ke mana pun kita tulak, pasti umpat. Kada mau tertinggal. Tulak ke orang aruh, besok hari panas. Bulik kita, bulik ai bayangan kita jua. Mana ada sejarahnya orang tulak ke orang aruh, sakali bulik bayangan tertinggal di orang aruh. Isuk diantarakan orang nih bayangan pian takapit di muha lawang, kada ada. Tetap umpat, tapi kalau itu bukan bayangan kita, belari kita mengapungi bayangan orang kada pernah dapat, maka lelah hidup ini mun behiri tarus wan orang. Amun dengki terus dengan keberhasilan orang, maka lelah hidup ini. Melihat orang bertukar TV garing seminggu, melihat orang bertukar kulkas sasak napas, melihat orang nukar mobil hanyar mati kada ketahuan. Han, tu di film Indosiar jua tu. Film Indonesia, Indosiar ni selalu menyinggung kehidupan kita. Makanya kita ni hidup jangan sedih hati, satu. Yang kedua, hidup ini sibukkan diri dengan ibadah kepada Allah. Apalagi menyambut tahun baru Hijriah 1446 kah? Nah, maka kita tingkatkan, sibukkan diri kita dengan amal ibadah kepada Allah. Karena kata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anh, "La budda li kulli mu'min fi sairi ahwalihi min salasati asya." Tidak boleh tidak bagi setiap kita orang mukmin terhadap tiga macam perkara dalam keadaan bagaimanapun tidak boleh tidak harus menjalani. Yang pertama, amrun yamtasiluhu, perintah yang menjunjung tinggi ia mukmin akan itu perintah. Makanya orang-orang hebat itu menjalankan perintah Allah mesra. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu beribadah kepada Allah setiap malam selama 40 tahun, wudunya sembahyang Isya sampai subuh kada batal. Apa kerja sidin? Mengkhatamkan Al-Quran setiap malam. Wajar haja sidin banyak keramahnya. Suatu saat sidin begitu melihat mendung, sedangkan sidin handak mengadakan pengajian. Dipandang sidin mendung tegisir, bakaramat namanya. Ulun semalam kaitu jua. Imbah pengajian, sedang pengajian di masjid panas hari, maka jam 11.30 tengah hari, pas saya keluar, tup ja mendung. Ai ja ulun, bakaramatkah ulun nih begitu. Maka tadi panas bakajutan mendung. Jadi ujar orang, jangan bulik guru ai jar. Hari handak hujan, ja ulun kada, ulun harus bulik. Pikir hati kada papa, ni mendung menaungi aja. Sakalinya barulah 20 menit lebih kurang perjalanan, di pantai hujan sing labatan, basah kuyup ulun, gagal jadi wali. Ya apa nah jadi wali? Amun jarang banar membaca Al-Quran, mengkhatamkan Al-Quran, sidin setiap malam tepindah hujan tuh. Makanya ada orang nang bisa memindah hujan. Jadi semalam di Pelaihari hujan labat dari jam 8 malam, maka acara di lapangan, hari hujan sampai jam 10 kada taduh. Ada yang bebisik ka ulun, kawalah guru jar pian memindah hujan nih. Ja ulun bukan masalah kada kawa, cuman di lain hujan jua, kemana memindah. Ulun pindah ke Banjarmasin sini hujan jua, bulikakannya pulang ke Pelaihari, antar ke Kapuas sana hujan jua. Itu urang kada mau kalah cara itu. Soalnya kalau bepadah kada sanggup, rugilah. Tuan guru tu harus sanggup tarus. Cuman masalahnya hujan taimbai, kemana memindah. Padahal sakali bisa jua ulun. Hah, macam mana ndak memindah hujan amun amalnya sedikit? Sidin baamal setiap malam. Kalau sahabat Utsman tuh, kalau sembahyang malam dua rakaat haja, khatam Al-Quran. Rakaat pertama imbah Fatihah 15 juz, hanyar ruku sidin, mesra banar baamal. Rakaat kedua imbah Fatihah 15 juz pulang, hanyar ruku. Salam, khatam Al-Quran. Kita ada di harapan. Alangkah tarawih imam membawa satu juz saja, malam isuk pindah masjid. Tahan mainjam kendaraan mintuha, babulik ke situ maka kada lagi. Tarai cuba sampai khatam, dijamin makmumnya bulik berataan. Termasuk ulun. Kada kawa makan sahur lagi, mun nang sampai khatam, tapi paling tidak menyambut datangnya tahun baru ni kita semangat yang baru dalam baamal ibadah. Imam Malik. Imam Malik tu kalau baibadah malam semalaman. Kalau teguring setumat saja. Itu pun langsung bemimpi betemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita kabila bemimpi betemu Nabi, sidin setiap malam. Wajar amalnya luar biasa, baibadah tu pang. Sidin mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita mana ada mimpi malam siang jadi kenyataan, tapi bagus jua lah. Kenapa? Lah mimpi kada karuan. Amun mimpi malam siang jadi kenyataan, musibah ganal. Malam tadi tamimpi disasahi anjing. Kalau isuk jadi kenyataan, handak bukah kemana kita? Untung cuman mimpi, bersyukur banar kita. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buhaya cangul gilup, cangul gilup, timbul tinggalam. Sakalinya isuk kendaraan diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Tapi ada jar mimpi nang bagus, tamimpi disasahi ular. Jadi bila bibinian tamimpi disasahi ular, ada lalakian nang handak malamar pian. Apabila lalakian tamimpi disasahi ular, ada bibini nang minta dilamar. Ada kawan ulun tamimpi disasahi ular, bah himungnya. Ulun guru ai tamimpi disasahi ular malam tadi. Jar ulun jangan himung hulu. Lihat ularnya jua. Yang menyasah itu ular apa? Mun takana ular sambur jangan dihadangi. Dapat bini pamamaian, mamai hari-hari. Taliur-liur bamamai. Ya, tamimpi disasahi ular sambur waktu kemarin. Ibu-ibu kaitu jua, kalau tamimpi disasahi ular sawa jangan dihadangi. Dapat laki panguliran, balingkun tarus gawiannya. Kaya ular sawa pang. Yang bagus tu ja tamimpi disasahi ular tadung. Walaupun hirang tapi lincah. Makanya ibu-ibu bersyukur nang dapat laki hirang. Ya Allah, alhamdulillah kau kirimkan Hajar Aswad ke rumah ulun. Kada payah umrah lagi ka Makkah, nang di rumah tu ja diguyur. Tapi ini kisah haja, kitabnya dada. Mun percaya pian hungang banar jua. Ini ujar urang banar ai, mana ada kitabnya. Tapi Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita kadang-kadang mimpi kakanakan di apa, dijumlah-jumlahkan, dicutang bahasa kami di sana, handak masang nomor porkas gawian. Mun wahini judi online. Nah, maka jauhkanlah kita dari perjudian online ni, berbahaya. Makanya anak-anak kita nang pakai HP Android tu kalau jam 12 ke atas masih inya membuka-buka, itu katanya muncul nomor tu di situ. Jam 12 ke atas. Banyak orang yang bangkrut sebab judi online nih. Maka kita memohon kepada Allah agar kita dan keturunan kita jangan sampai terpengaruh dengan judi ini. Karena tidak ada dijanjikan orang bejudi itu sugih, dada. Tidak dijanjikan orang bejudi itu hidupnya tenang. Lalu malam anak disuruh guring. Siang begitu bangun, bukan disuruh sembahyang subuh, tapi takuni mimpi apa tadi malam. Urang anak guring subuh dibangunakan suruh sembahyang. Sakalinya ditakuni mimpi. Mimpi apa? Ujar nang ada ceramah dari Bogor kanu kami sana. Jar nang anak tamimpi malihat warik bah ai jar. Ujar nang abah, berapa ikung wariknya? Saikung bah ai jar. Kamana bukahnya? Ulun sasahi bah ai jar, bukah naik ke sepida. Wah, hibat tu jar abahnya. Maka warik bisa besepida. Hanyar ngini aku mendengar, ulun gin hanyar ngini tamimpi bah ai jar. Nang aneh lagi bah ai jar warik tu, warik tu jar awaknya warik, tapi muhanya mirip abah jar. Ada sanunuh lalu mimpi. Imam Malik mimpi malam melihat ada singa masuk ke kota Madinah, meminum habis banyu Madinah. Paham sidin. Isuk jar sidin ulun kedatangan murid yang haus ilmu. Singa ilmu dihadangi sidin. Ternyata yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i menuntut ilmu. Sidin tidak ada nang didengar dari guru kecuali hafal. Cerdasnya luar biasa. Ujar guru kami, kalau sidin tu betangkuluk 5 menit haja, sebijian Al-Quran tu kelihatan. Karena sidin hafal Al-Quran dari umur 7 tahun dan paham maknanya. Kita umur 47, jangankan Al-Quran, alipan kada hafal. Ayat pindik dua jua. Qul ya qul huwallah, qul ya qul huwallah. Maka katuju bangat jadi imam. Bini dibawa bejemaah, anak haloi masih dibawa jua. Saking belangganan ayat, sampai-sampai anaknya nang haloi itu hafal. Suatu saat, begitu baamin rakaat kedua, nang anak manggawil mamanya, menarik telakung mamanya, jar nang anak, "Mak, mak, abah tu pasti baca qul huwallah pulang." Lah abahnya gengsi lah ayat keinginan anak, maka pindah ayat inna a'taina. Cuman sepuntan, lalu kada dapat mencari a'taina, tabulik-bulik inna, inna. Waduh, jar nang bini, gawat nang tuha ni. Apabila kada diganii, kabila selesainya? Terpaksa nang bini turun tangan mangganii inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kita kada kaya sidin. Sidin kalau bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Mesra dalam baamal ibadah. Dalam kitab Tuhfah sidin malam dibagi tiga. Sepertiga malam memaham ilmu, sepertiga malam hagin baibadah, sepertiga malam haja hagin yang lain-lainnya. Tapi kita kada bisa seperti sidin, tapi paling tidak nikmatilah ibadah yang ada ni. Kita malam ini hadir di sini, nikmati saja. Kita dapat berjamaah maghrib tadi, nikmati saja. Kita dapat pulang sembahyang isya berjamaah, nikmati saja. Merasa senang, merasa mesra, merasa nyaman, itu jadi am hulu. Amun kita handak mengkhatamkan Al-Quran siang sekali, malam sekali, tipis kita. Itu bukan tingkatan kita. Tapi bila kita baamal, merasa nyaman jadi am, jangan merasa beban. Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah itu salah satu guru Imam Syafi'i jua. Nah, sidin itu kada mau bacakap kalau kada bawudu, kada mau. Dan beliau kada mau menyambung cerita tentang orang kalau itu kurang baik. Kada mau. Makanya kita kalau handak nyaman hidup nih, jangan terbiasa suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Selamat tuh. Kenapa? Sebab karena cerita nang kada baik dari orang itu kadang-kadang belum pasti hiih. Amun bujur, apalagi nang membawa cerita tu orangnya kada katuju awan orang tuh, mangkin ai diragukan. Kadang-kadang cerita tidak cocok dengan kenyataan. Ada kawan ulun bekisah, orang Banjar bejalan-bejalan liwat di perkampungan orang kita Jawa. Ada pengantinan. Orang Banjar betakun, "Siapa yang mantin, Kang?" Ujar orang Jawa, "Boten ngertos." Artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pangantin tu boten ngertos. Imbaham viral cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Itu kan kada cocok cerita wan kenyataan. Sekalinya seminggu kemudian liwat lagi di kampung yang sama, ada orang kematian bendera kuning, batakun pulang. Orang Banjar ni batakun pulang. Jar orang Banjar, "Sopo sing mati, Kang?" "Boten ngertos," jar. Nah, jar sidin marasnya. Hanyar seminggu imbah kawin dah mati ha. Kabanyakan minum keriting daing lo kulikang, jar. Lah kan timbul fitnah kan? Kenapa selalu ada fitnah? Karena ada orang nang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Apalagi musim-musim pemilu. Hati-hati. Jangan suka kita menjelekakan orang lain. Habis pahala amal kita selama 5 tahun kalau kita menjelek-jelekan orang lain. Makanya ujar Nabi, "Inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima la ya'nih." Kebanyakan dosa yang tabawa mati kada termaafkan di muntung andaknya. Kalau kita menyambati orang tu, orang tu jauh, kabila kita minta maaf. Handak ke rumahnya patuh aja kada, biar jauh orang ha. Makanya kita ni jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Diam itu adalah nilai emas daripada bercakap nang kada jelas. Makanya Imam Abu Hanifah kada mau bercakap kecuali yang baik dan dalam keadaan berwudu. Imam Ahmad bin Hambal, beliau itu beribadah malam mesranya bukan main. Setiap malam katanya tidak kurang 300 rakaat sembahyang sunat, dan itu kata Imam Syafi'i khatam Al-Quran. Jadi bila habis 300 rakaat khatam Al-Quran, Kita jangankan 300 rakaat, sembahyang tarawih 20 rakaat saja, itu pun banyak nang kada tambus. Malam pertama sampai 15 separuh masjid beisi, sakali 20 ke atas hilangan. Nu kami sana, di sini sama ya loko jua. Ada penahanan kita ni beribadah, tapi paling tidak di tahun baru ini semangat yang mantap tingkatkan, merasa nyaman beribadah kepada Allah. Yang kedua, wa nahyun yajtanibuhu. Kata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, larangan yang meninggalkan ia mukmin akan itu larangan. Memang meninggalkan larangan betul-betul karena Allah. Cuman dalam kitab Nasaihul Ibad, rupanya kita ini berat meninggalkan larangan daripada menggawi perintah. Banyak kita bisa mengerjakan perintah, tapi meninggalkan larangan kita selalu gagal. Contoh gampang. Umpama di kampung kita ni ada urang sugih umpat bediam, manukar tanah sahektar, hagin beulah rumah. Rumahnya baulah ampat tingkat. Sudah itu halamannya ditata dengan seindah-indahnya, dengan taman bunga yang mantap. Kemudian tangganya gin naik ke atas sana beulah-ulai sampai ke atas minik kepala sidin. Nang kaya film Indosiar tuh, rumah siapakah disyutingnya. Sakalinya selamatan, manyalamat rumah tadi. Sakali manyalamat rumah tadi, maundang kita sakampungan, kita sakampungan bisa datang. Sakalinya acaranya apa? Di tingkat bawah acaranya membaca Simtud Durar sampai habis. Kada dibapotong kada sejam. Jar tuan rumah kita naikkan ke tingkat kedua, dikira makanan, rupanya belum. Berjanji pulang mahadang. Sejam pulang. Sudah habis tingkat kedua, jar tuan rumah kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan, rupanya belum. Membaca maulid diba pulang. Sejam pulang, 3 jam sudah. Ujar tuan rumah kita naik ke tingkat keempat. Ini contoh aja. Oh, ada jamaah nang kada sabar betakun, kita ni makanan kanapa kapa aja. Ujar nang tuan rumah belum, umapa aja ganang nasib kawan. Kawan nang tulak ni ada nang belum makan tadi. Ujar tuan rumah, ulun ni ada nazar. Bila selesai beulah rumah empat tingkat, keempat-empatnya dibacakan cerita kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar jamaah, Pak, nazar, nazar jua, tapi jangan melibatkan orang. Amun pian benazar, pian ja surangan membaca. Kanapa kami taumpat-umpat jua, ujar sidin. Tapi handak bulik asa sayang jua. Kalu kuai hundang galah besatang ka di atas tu kena. Kada mungkin lah imbah tingkat kaampat naik ke bubungan rumah. Mestilah makanan di atas tu. Berusahalah iwak menyeberang piring, jar sidin. Seberang sana buntut, seberang sini kapalanya dibuali urang andar ulun, jar sidin. Marah haja sidin selapah-lapahnya ulun bepipi ruhut naik ke atas. Sampai ke tingkat atas, sakalinya membaca maulid Diya Ulami. Sakali habis membaca, yang keluar apa? Bubur kacang. Maka pulang sesuduknya bakunyung di atas bubur tu. Tuhuk mahirup banyunya hanyar tatamu kacangnya. Kikira, kikira, bulik dari situ sanggup lah kada bapandir yo. Jangan, jangan komen jadilah. Ada harapan apalagi nang sebelah tirai belakang tu. Paling sampai ke muhara jalan harunuman dah, percuma jadi urang sugih ja. Pamalar diharagu, aruh bubur kacang, maampat jam bilang katur burit duduk ujar sidin, bilang kada bapala jadi urang sugih jar sidin. Aku kada jar sidin, walaupun kada sugih, mun aruh nang biar bubur kacang haja sidin, ulun tiga kali sebulan sanggup ujar sidin. Beludah mencipus, beludah kau sesarikan sidin. Padahal nang sugih kada salah. Inya manukar tanah sahektar kada salah. Kanapa dijuali? Inya baulah rumah kada salah. Duit-duitnya. Inya maundang kita sakampungan kada salah. Siapa nyuruh tulak? Oh. Nah, kada salah kalunya. Baca. Kada salah, yang mangarang jua bakaramat, turun seribu rahmat. Membaca diba sama, nang mangarang bakaramat, sama jua turun seribu rahmat. Membaca Maulid Diyaul Alami sama, turun 1000 rahmat. Surunginya bubur kacang, kada salah jua. Nah, yang salah siapa? Saurang. Kenapa kada makan tulak urang aruh? Orang makan jangan mahaharap amat urang. Mun ada urang aruh, tulak haja. Bila urang batahlil, batahlil. Bila urang badoa, baamin. Bila ada hidangan kaluar, makanan. Bila kadada hidangan, bulikan. Apa payahnya? Bila dudi maundang pulang, jangan tulakan. Kita tu kada boleh maharap amat urang tu, kada boleh. Di dalam kitab Hikam, maharap tu tamak yang dicela. Jadi kada usah maharap kita. Baik-baik haja baamal. Kena bisa ya Allah ngasih. Katanya kita babilanja ka warung gin, maharap kada bayar, itu tamak sudah. Duit ada, kenapa kada handak bayar? Urang bawarung, urang modal ngintuannya. Awak duit ada, kenapa maka kada handak bayar? Di hati ni mudahan kada bayar. Kenapa? Karena nang manjual ni kawan, tamak. Makanya ulun ni ngalih masuk ke warung. Semalam dari Muara Teweh, tulak ka, dari Palangka, asalnya dari sana, dari ke sana pada si babi, daerah Surian. Karena yang maundang asal tu daerah Surian dengan urang Pelaihari, jamaah situ. Nah, jadi dari situ langsung ke Palangka, langsung ke Muara Teweh, singgah di Buntok. Ada simpang tiga, makan iwak-iwak babakar tu. Nah, hanyar makan ulun belum selesai, sudah ada yang bayariakan. Ada madu situ, handak manukar, sudah disiapkan urang. Jadi ngalih ulun. Jadi ada terus terlintas di hati, kada bayar saku nih, begitu han. Padahal kada boleh itu, kada boleh. Masuk ulun ke soto Banjar di Martapura ni jua. Padahal ulun menyamar sudah bemasker, tapi mun handak makan kada kawa pang bemasker. Ha, pinandu memang wajah nang mirip Afgan tu kan cuma satu. Jadi kada kawa mahindar-hindar jua. Tetap ai masuk ke pasar Martapura nukar tas tu nah, kada bayar jua. Di sana kaitu jua. Masuk ulun ke warung kopi, handak bayar kada bayar. Masuk warung nasi, nukar nasi bungkus kada bayar jua. Manukar iwak, handak bayar kada bulikakan urang. Nukar hayam bacancang nang mantah tu, ulun andak duitnya, andaknya pulang ke sangki, habis badarah duit ulun. Muyak kada ulun bayari lagi. Ha, masuk ke pasar sayur kada bayar jua, ka mana warung tu kada bayar. Ulun cobaakan ai masuk ke toko amas. Ulun mudahan kada bayar jua. Sekalinya bayar di toko amas. Cakanya kada bayar, ulun dua kali sehari ke toko amas. Pagi batukar galang, patang batukar kalung, cuman bayar. Kada boleh kita maharap-harap tuh. Kamanapun kita tulak, jangan maharap-harap. Han, ulun dipadahi kiai pang, jangan pernah maharap, jar sidin. Amun tulak ceramah jangan maharap-harap. Kada usah mikirakan amplop, kada usah. Karena amplop sudah dipikirakan sidin. Kenapa? Kacau ceramah, mana mikirakan amplop, mana mikirakan ceramah. Kan sudah ada bagian masing-masing. Bila dijulungi din, ambil. Bila hidin kada julungi, takuni. Kada usah maharap, kada usah maharap. Guru kami pasannya kaitu. Sidin dua haja masani ulun bulik. Jar sidin yang ikhlas. Kamana-mana bawa duit. Ini ada dulu duit. Kalu ku panitia kada ingat menyangui. Kaya apa tambang bulik. Bujur jua. Ulun naik speedboat bedua wan santri 440 bayarannya. Kemudian menginap di penginapan, kada wani pakai AC. Nurun penginapan nang biasa, tamurah pang 65.000. Hanyar berabah ulun tacucuk dawai belakang dah. Pokoknya tilam itu bedawai naik ke atas. Sakali maandak kepala ke bantal, malatoi karas. Jar ulun batu ke bantal urang ditaku cucuk ai murah pang. Sakalinya malam bah maghrib makan sup hayam kampung sebelah tu penginapan. Isuk 50.000 tu, isuk dijemput pakai kendaraan sejam setengah, naik ke Lutuk 40 menit, bulik, sakalinya kada ingat panitia julungi. Untung ulun membawa duit. Kalau kada membawa duit, tahutang penginapan. Orang segagah ulun penginapan tahutang. Apa kata dunia? Ha. Tapi ulun belajar yang ikhlas, suatu saat sakali imbah ceramah dijulungi urang banyak banar. Jar ulun kenapa banyak banar urang nang julungi? Sakalinya kada lawas babunyi HP ulun. Ditelepon leh panitia. Jar panitia, minta maaf guru, jar, tasalah julung. Jar ulun napa tajulung duit wakaf, jar. kada tahu ulun matii HP ulun tu. Sakalinya datang mahurupi, jar ulun panitia ni betul-betul PHP, pemberi harapan palsu namanya. Tapi kita harus belajar, jangan maharap-harap. Berbuat baik bisa, tapi dilarang maharap-harap, ini selalu gagal. Makanya bila dapat meninggalkan kebiasaan buruk, pekerjaan yang baik akan mudah dilakukan. Makanya dalam hadis itu, "Wa afdalul muhajirina man hajara ma nahallahu anhu." Sepaling baik urang bepindah tahun ke tahun itu orang yang meninggalkan larangan, bukan menuju perintah, kada, meninggalkan larangan. Kenapa? Karena kalau bisa meninggalkan larangan, akan gampang mengerjakan perintah Allah. Yang terakhir akan saya sambung pada episode selanjutnya, karena waktu cuma 2 menit masuk Isya. Ini rahasia penceramah, biar dudi diundang pulang. Saya kira cukup ini yang dapat disampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.